Abantu abasha kufuneka bayazi into kokuba akukho nto izalula. Ukuze ube nento ezawuhlala izinze nawe kufuneka uvuke uphakama usebenze. Le cooperative yaqala ngo-2019 nge-9 kaMeyi. Siyiqala siinjongo zokuphuhlisa ulutsha, siinjongo zokulwa necrime ebaba idlungile kakhulu apha emphakathini. Ngoba singabantu abangakhange baye esikolweni. Siinjongo zentoba noko kwiminyaka emibini nemithathu siyiqalile kubekho noko into eyawufumaneka, sibeke into etafileni. Siqala sizobetha i-joining fees esixhoseni ekuthiwa ngunontsizana. Siyibetha lo nontsizana siwubethe ufikelele kwimali engange-2,000. Sibonisane ngento ethi okungenzani into yoba sixelele umhlekazi lona ungaphesheya ogama wasikamabuyana. Lo mntu kuthiwa akafowuneleki lo. Sizame nje ukwenza noba i-SMS, sizame ukubhala i-SMS siwuthengisa lo mbono wethu. Singabantu abatsha balapha elalini abanjongo zokwenza 1 2 3. Abuze nje yena iquestion yakhe yaba yi-1, nibhadle nini? Wabanze nalo mbuzo into yoba nibhadle nini? Sibe sesiyixela ke into yoba sinale 2,000 rand sinjongo zokwenza kanje nakanje nakanje. Kodwa eyona nto izasibetha kakhulu zizibane ezi zamantshontsho. Asithumele kowabo into yoba masiyena phaa siye phaa kumama wakhe. Xa sifika kugogo phaya silibeka olu daba. Athi ugogo besefowunela sinikwe imali engange-5,000 phaa ukongeza kule 2,000 yethu, i-27,000. Amantshontsho ngelaa xesha ingathi ibhokisi yayi-900 okanye yayi-1,000 rand. Si-ode phaya sithenge ezi ngxowa ziyi-4 zokutya, sithenge ezi hita. Wabuya saya sawubulela simxelela ke simshutela nala mantshontsho into yoba nanga la mantshontsho, nantsi le nto siyithethayo into ekanje nakanje nakanje. Yena nje inye nje into ayithethayo xa uthi makuqhutywe sajika sibuya. Ubuya kwethu nangoku saqhuba.